Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, xws li ntawm no kuv kuj nam los tseeb nawb, peb lwm tus rau nyob rau peb lub huyện Gò Công Đông no, los tseeb kuj nam mas noj mov yeej tag tag tsoom phooj ywg saib sawv daws. Ib tawv vaam los yeej tsis tau txaus, ib tawv vaam tsis tau txaus, ob tawv vaam los twb tsis tau txaus, ob tawv vaam no, ob tawv vaam no puj nam no taam nyuam qhuav muab me me coj los pub nyuag thaum kawg no xwb tsoom phooj ywg na. Xov xwm no mas kub tshaj plaws na, kub tiag tiag li os. Noj ib tawv vaam tag has tseem noj ob tawv vaam, ua rau kuv los tseeb mas ntshai nrhw xwb, xav nrauj xav nrauj poj nam lus. Tab sis mas ua koom loos hais ob tsam nrauj taag ces yus ho kho siab thiab ces lam ua xwb. Hais tas hais dees los tso luag peb tsoom phooj ywg saib sawv daws ua si xwb na. Puj nam mas tsim nyog mas txhob nrauj, tab sis mas ntshe txug thaum kawg yus twg txoj hau kev no tsis pom qab xwb na, tshaj mas txhob nrauj xwb os. Tab sis mas qhov kuv puj nam no taag ob tawv vaam mov mas yeej yog tag tag. Yog tseem hais lawv ua ib tawv vaam lawm mas ntshe haj tseem noj taag lawm tsoom phooj ywg. Noj heev tag tag na. Ntawm no yog nyob rau peb lub huyện Gò Công Đông na. Kuv ob tug me nyuam. Ho leej twg tuaj txug rau peb lub huyện Gò Công Đông no mas nhớ lub ghé qua lub tiam no na, lub tiam no mov no na, qab kawg na, hnub no lub a xaa no na, món cơm a xaa no na. Cơm los muaj, bún los muaj, phở los kuj muaj ib yam nkaus. Tom peb cov phooj ywg pheej pum kuv hais lus Hmoob Leeg lus Hmoob Dawb hauj ntxawg los vim tas kuv yog Hmoob Leeg Hmoob Txaij, kuv yuav kuv quas puj Hmoob Dawb ces kuv pheej yuav hais lus Hmoob Dawb Hmoob Leeg sib txuas ntxawg los peb cov phooj ywg txhob xaav li caag na. Ces kuv ib nraab Hmoob Txaij ib nraab Hmoob Dawb ces kuv yeej yuav tsum hais ob yaam uas. Ces lug sib ntsib peb li no xwb na, yog lwm zaug kuv puj nam ho tseem noj peb tawv vaam ntxiv thiab no ces kuv mam rov qab thaij ib zaug rau peb sawv daws tau saib ntxiv mus yav tom ntej os.